مرحبا بكم عندنا. اليوم على بركة الله نقوم بتدشين فرع تاع GMC Motors الجزائر لتسويق السيارات النفعيه من علامة GMC. هذا الفرع متواجد في الجزائر العاصمة، وبالضبط في رويسو، حي رويسو، 216 rue حاسبه بن بوعلي. المساحة الاجمالية للفرع 4800 متر مربع. عندنا les trois activités، donc عندنا قاعة العرض لتسويق الموديلات تاع GMC. عندنا ثلاث انواع تاع الموديلات كما شفناهم البارح في le lancement. Donc عندنا le pick-up Vigus qui se décline en plusieurs versions، عندنا le simple cabine et le double cabine. وعندنا ثاني شاحنات qui se décline aussi sur deux versions, le léger 1 tonne 2 de charge utile ou le lourd تاع le 3 tonnes 5، le Carrying Plus، le modèle Carrying Plus. ان شاء الله عن قريب، d'ici 15 20 يوم ان شاء الله يكون عندنا الحافلة تاعنا ان شاء الله، le Coaster. OK، donc هنايا donc نعملوا une petite visite du site وين نقدروا نحضروا au fur et à mesure. Donc هنا وين رانا في قاعة العرض تاعنا. تفضلوا معايا نمشيو شوية بالعقل. المساحة الاجمالية تاع قاعة العرض هي 800 mètres carrés، 800 متر مربع. Donc هنا عندنا l'exposition تاع الموديلات تاعنا مع le staff تاعنا ال commercial تاعنا هنايا. Donc on peut visiter، on peut voir. Donc كل المرافق متواجدة للزبون. Donc عندنا salle d'attente، عندنا المصلى aussi. Donc le client يقدر يجي هنايا، يقدر يسترخى. On lui offre des boissons le temps que un commercial يستقبلوه وياخذوه en charge. OK. Donc هادو هما c'est les box تاع les commerciaux تاعنا هنا. Donc الزبون يتفضل هنايا، عنده يقدر يشوف كيفاش الموديلات، ومن بعد كي باش ياخذ الطلبيه ولا يستفسر معلومات ولا يتفضل عند les commerciaux تاعنا ولا يقعد في la salle d'attente تاعنا يستافد. Donc هذه بما يخص قاعة العرض تاعنا. OK، donc نروح نكملوا la visite تاعنا شباب. البيع، donc حنا عندنا la réception تاع la maintenance. Donc الزبون تاعو كي يجيب السيارة نتاعو pour une révision ولا، donc يتفضل يحب نشوفوا la partie atelier، ومن بعد يجي هنا مع le conseiller service هنا باش يعمل كاع الاجراءات avant ما يدخل l'atelier. Donc هذه la partie réception، la maintenance. Donc une fois الزبون تاعنا يعطي له السيارة تاعو، يتفضل la salle d'attente تاعو باش يريح فيها، وتقدروا تشوفوا من هيك. لا، انا في الجزء الاول تاع l'atelier تاعنا، ورشه الصيانة تاعنا. Donc الزبون تاعنا عند السيارة تاعو يحطها هنا في réception du véhicule، وين يقدر باش نديروا له الاجراءات تاعو avant ما يدخل داخل l'atelier. والزبون تقدروا تشوفوا بلي الزبون راه في بلاصة d'attente، يقدر يشوف ال véhicule تاعو. OK، راه قاعد يقدر يشوف ال véhicule تاعو. هاد la partie هادية، la surface totale تاع l'atelier تاعنا هي de 2000 mètres carrés، surface totale تاع l'atelier تاعنا اللي حنكتشفوه درك. وعندنا le magasin تاع la pièce de rechange ايضا عنده une superficie تاع 1400 mètres carrés، يعني pour le service après-vente خصصنا مع حوالي 3500 mètres carrés. هنا يدل بلي GMC Motors Algérie هنا نعطوا قيمة l'après-vente باش ال client يكون كي يدي السيارة تاعو يكون عنده راحة البال، يعني يقدر يخدم يدي سيارته وحنايا رانا ناكومبانيوه ان شاء الله في l'après-vente. Alors هذا هو l'atelier تاعنا. هذا وحده برك خصيصا c'est 2000 mètres carrés، عنده 11 postes de travail. Donc عندنا les révisions rapides، يعني l'express maintenance، عندنا pour la partie léger منا و la partie lourde، يعني pour les pick-up، les vans، et cetera. Donc يجوز les plafonds، le pont élévateur، ce qui est du camion. Donc عندنا هنا les postes هادو، وعندك le prochain، c'est les postes au sol، c'est pour la partie diagnostic du véhicule، tout ce qui est électricité، et cetera. هنا c'est le poste au sol وين même le scanner، donc s'il y a mise à jour à faire ولا un problème technique ولا، donc le technicien peut intervenir ici avec l'outil diagnostic. Et عندنا le 4 colonnes، هذا notre poste de travail، le 4 colonnes، c'est هذه c'est pour la géométrie، c'est pour نقدر نديروها que ce soit pour le pick-up ولا pour le camion، وعنده la partie géométrie تاعو. وعندك هاد الجهه، c'est la partie pneumatique، المطاطات تاع السيارات. Et عندنا la dernière partie، c'est la rénovation moteur. Donc الشاحنة تاعنا نديرو la mécanique aussi générale، donc s'il y a un pépin ولا sur un ancien véhicule تاع GMC ولا، يقدر يتفضل عندنا ونقدروا نعمل peut réparer l'incident تاعو. وهذا l'espace ان شاء الله réservé actuellement pour la partie tôlerie, tôlerie légère. Malheureusement, actuellement, sur le marché algérien, on n'a pas trouvé de disponibilité. Donc, mais باش الزبون تاعنا يعرف بلي رانا مخصصين un espace تاع la tôlerie. C'est juste on attend est-ce que l'équipement تاعنا يلحق ان شاء الله. Donc vous prenez en charge aussi les anciens modèles تاع GMC؟ On prend en charge aussi les anciens يقدروا يجوا لهنايا؟ يقدروا يجوا à partir de dimanche ان شاء الله. حنا الورشه تاعنا رانا مفتوحه، عندنا les techniciens qualifiés، عندنا le réceptionniste، donc l'équipe تاع après-vente تاعنا كاينه ان شاء الله. حنايا مواقيت الافتتاح تاعنا، donc c'est à partir de dimanche ان شاء الله، نعودو نفتحو de 8h30 à 17h، من يوم الاحد حتى يوم الخميس. و l'ouverture des commandes ان شاء الله نفس الشيء، تبدا le 4 فيفري، نهار الاحد ان شاء الله. Donc الزبون يقدر يجي اليوم ولا ماهوش بعيد هنا في النواحي، كما جاونا الناس الصباح، جاونا من بورج وجاونا من سطيف، donc جاو باش يشوفوا السيارات تاعنا والموديلات تاعنا، باش يحضروا روحهم باش بالحد ان شاء الله يجي يباسي commande. Donc celui qui est dans les environs، il peut venir aujourd'hui، مرحبا عندنا. Il peut voir les véhicules، نقدروا حنا نعطوا له كاع يديك les renseignements nécessaires. نهار الحد ان شاء الله officiellement on pourra ouvrir les portes. Voilà، بارك الله فيك. Merci.